Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Камбарка ёросын кризисысь поттонъя кивалтон юнматозы. Сыӵе йылпумъян кутэмын Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь ёросэ вуылыкуз. Кыӵе ужрадъёс чакламын Кам сьӧрысь ёросэз ӝутон понна? Удмуртия дасяське быръёнъёслы. 10-тӥ куарусёнэ катрадлыкез утёзы 3000-лэсь уно полицейскойёс но общественникъёс. Соос быръёнъёсъя участокъёсын югдурез чакласа возёзы. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын бадӟым веме ортче. Пугачёво лесничестволэсь буш сылӥсь юртсэ гуртазы пукто. Отын историяя но культурая центр кылдоз. Камбарка ёросын кризисысь поттон амалъя кивалтон юнматозы. Сыӵе йылпумъян кутэмын Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь ёросэ вуылыкуз. Александр Бречалов валэктӥз, таӵе амал кутӥське муниципалитетъёсын ортчись вань ужрадъёсты шараян вылысь. Удмуртилэн кивалтӥсезлэн кылъёсызъя, Камбарка ёросын берло дыре секыт югдур кылдэмын. Кыӵе ужрадъёс чакламын Кам сьӧрысь ёросэз ӝутон понна? Камбарка ёрос Удмуртиысь Башкортостанэ потон капка кадь луэ. Интыяськемын но со Кам шурлэн мукет ярдураз. Татын вань чугун сюрес, порт, табере Кам но Буй шуръёс вамен бадӟым выжъёс но. Озьы ке но, удмурт музъем вылэ шедён понна улӥсьёслы трос гинэ шугъяськонъёсын пумиськоно луэ. Александр Бречалов нырысь ик тодматскиз Камбаркаысь «Машиностроитель» огазеяськонэн. Та предприятие мувӧй но газ промышленностьлы музъемез портон сӧзнэтъёс поттэ. Кык ар талэсь азьло предприятиын выль цех усьтӥзы, выль технологиосты пыӵатыса ужаны кутскизы, но огазеяськон продукцизэ вузанэн шугъяське. Тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь заводлы юрттыны дась луэмзэ вераз. Всё делается здесь. То есть и делается качественно. Качественно делается. Мы готовы поддерживать вас, помогать. Давайте. Нужно будет общение, специально встретимся, поговорим. Нет проблем. Камбарка ёросын берло аръёсы трос предприятиос ворсаськизы, ужан интыос кулэсмизы, тазалыкез утёнын но ЖКХ удысын сюлмаськонъёс вань. Со вакытэ ик ёрослэн азинскыны луонлыкъёсыз но вань. Сое лыдэ басьтыса, мукет ёросъёсын сярысь татын тросгес кужым сётыса ужаны кулэ. Камбарка ёрос Балезино бере луоз кыкетӥез, кытын антикризис кивалтон амал ӵектӥське. Главное, что мы подразумеваем под антикризисным управлением, это, конечно же, экономика. Я считаю, что условия здесь для локализации производств промышленных предприятий есть. Есть активные граждане и успешные предприниматели, которые готовы поддержать. Нам нужно сформировать команду, которая будет специально из экономистов, аналитиков, которые будут специально заниматься Камбарским районом. Всё-таки район географически находится в таком особенном положении. Реки, значит, практически с двух сторон. Камбарка ёросын улӥсьёс Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс вылтӥ потанэз соослы дунтэк карыны куризы. Озьы уз луы. Но куд-огъёсызлы льготаос сётон сярысь малпаськыны кулэ, пусйиз кивалтӥсь. Борис Петров, Марина Баль, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Элькунлэн огазеям бюджетэз туэ ӝыны ар ӵоже профицитэн быдэстэмын. Коньдонлэн табыш люкетаз куать толэзь ӵоже 36 миллиард 665 миллион манет вуиз. Миымен ӵошатыса, со 4 процентлы тросгес. Расходъёслэн быдӟалазы 35 миллиард 961 миллион манет. Озьы кылдӥз профицит 704 миллион манет. Коньдон удысын ужасьёс нырысь ик сюлмаськизы уксёез шыръян но бюджетлэсь табыш люкетсэ юнматон сярысь. Улосысь министерствоос но ёзэсъёс ужазы федерал бюджетысь юрттэт басьтон бордын. Туэ куать толэзь ӵоже шаерамы со 5 миллиард манетлэсь уно вуиз, миымлэсь 3 процентлы уногес. Уждун тырыны, кулэяськисьёслы мерлыко юрттэт сётыны, бюджет удысысь ужъюртъёсты возьыны но экономикаысь огсыр улон-вылонэз радъясь удысъёслы юрттыны уксё элькун бюджетысь тырмыт висъямын. Быръён нуналэ Удмуртиын катрадлыкез утёзы 3000-лэсь уно полицейскойёс но общественникъёс. Соос быръёнъёсъя участокъёсын но урамъёсын югдурез чакласа возёзы. Кызьы шуиз полицилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Сергей Козлов, полиция азе пуктэм ужпумъёс ваньмыз быдэсъясько. 10-тӥ куарусёнэ шаерамы 1200-лэсь ятыр быръён участокъёс усьтӥськозы. Али отысь комиссиос быръисьёсын списокъёсты эскеро, куара сётонэ адямиосты ӧтёнъя ужрадъёс ортчыто. Матэктӥсь арнянуналлы дасясько. Ӵуказеысен участокъёсы бюллетеньёс вайыны кутскозы. Со дырозь вань участокъёсы кинологъёс эскерылозы. Тодады вайытомы, 10-тӥ куарусёнэ Элькун тӧроез но Удмуртиысь Кун Кенеше депутатъёсты быръёнъёс ортчозы. Туэ кампанилэн валтӥсь аспӧртэмлыкез депутатъёслэн лыдзы кулэстэмын. Элькун парламентлэн выль ӧтчамаз 90 интые 60 гинэ депутатъёсты быръёмы. Озьы ик 45 интые 30 гинэ кылизы быръён округъёс но. Ижкар 12 округлы люкемын, Воткинск, Глазов но Сарапул быдэн кык округъёслы, Можгаын одӥг округ кельтэмын. Мукет округъёс улӥсьёслэн лыдзыя кык-куинь гурт ёросъёсын огазеямын. Та дырлы элькунын куара сётыны эрикрадзы вань 1 миллион 195 сюрслэсь уно адямилэн. Быръёнъёсъя элькун комиссия чакламъя, арнянуналэ куара сётонэ пыриськозы ог 40-45 процентэз быръисьёс. Удмуртиын ужзэ мытӥз медиапатруль. Солэн ёзчиосыз терроризме нуись йӧскалык кусыпъёсты тӥясь, быронэ валтӥсь ӧтёнъёсты интернетын вӧлмытӥсьёсты утчало. Со сярысь наркотикъёслы пумит нюръяськонъя комиссиын ивортӥз спортъя но егитъёсын ужанъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Игорь Краснов. Солэн верамезъя, огазеяськон элькунысь егитъёслэн асьсэ мылкыдзыя ужась калык дружина улсын кылдӥз. Али отчы 40-лэсь уно адями пыре. Ваньмон дыръязы егитъёс вотэсысь сайтъёсты эскеро, кышкытлык вайись ивортонъёсын сайтъёс но огинъёс сярысь иворто. Дружина али бадӟым ӧвӧл ай, но матысь дыре сое паськытатозы. Проект элькунысь кунпуш ужъёсъя министерствоен ӵош кариськыса улонэ пыӵа. Шаерамы урмон висёнлэн вӧлмонэзъя югдур тупатскыны кутскиз. Туэ 44 черлан учыр пусъемын. Кылем аръёсы сярысь со ог кык поллы ӧжытгес. Уноезгес висись пӧйшуръёсты шаеразы Кез, Пичи Пурга, Можга, Сарапул ёросъёсысь. Гудырикошкон толэзе урмон шараяськиз Ижкарын, Сьӧлта но Ува ёросъёсын. Висёнэз вӧлмытыны быгато пӧртэм пӧйшуръёс, но трос учыръёсы янгыш луэ ӟичы. Дэри ёросын туэ урмон пусъемын ӧвӧл на. Ӧнерчиослэн верамзыя, со герӟаськемын вакцинациез кулэезъя ортчытэмен. Озьы ке но, адямиос саклыксэс уг ышто. Ӟичыос гуртэ пыро, калык кышка, что урмон висёнэн оло висе шуса. Кудъёсыз лабораторие келяны косо кутэмзэ. Ну, кӧня келям ини, пока чылкытэсь ваньмыз. Со понна ми вазь тулыс йӧ кынмем вылтӥ вакцинация раздавать сётӥськом, тэль дуртӥ ветлӥськом. А частный гуртысь пудо-животлы пуктӥськом вакцина. Гужем ӵоже Удмуртиын 71 сюрслэсь уно нылпиос лагерьёсын шутэтскизы, тазалыксэс юнматӥзы. Каникулъёс дыръя шаерамы 740 пала лагерьёс ужазы, со пӧлысь уноез школаос бордын. Пиналъёслэн тазалыксы уродмон учыръёс пусъемын ӧвӧл. Удмурт Элькун лемтэй но шыр висёнъёсъя сюлмаськымон улосэн лыдъяське, но лагерьёсын лемтэй мертчиськон, шыр висёнэн черлан одӥг но учыр пусъемын ӧвӧл. Со герӟаськемын элькун ласянь та ужпумлы нимысьтыз саклык висъямен. Инкуазь пыр вӧлмись висёнъёсын нюръяськонъя программа улсын 1000 гектар вылын хими суретъёс пазямын вал лагерьёсын, паркъёсын, трос адями люкаськылон интыосын. Гужем ӵоже лагерьёслэсь ужамзэс 150-лэсь уно эскеронъёс вал, куронъёсты тӥян бадӟымесь учыръёс пусъемын ӧвӧл. Элькунамы энцефалитлы пумит вакцинация кутскиз. Тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, эмъюм басьтэмын но эмъюртъёсты келямын ни. Энцефалитлэсь прививкаос тулыс но сӥзьыл басьто. Нылпиослы соос шаерамы дунтэк пуктӥсько. Вирус адямилы кышкытлык вае, солэсь пайдалыко утэт — прививка. Министрлэн воштӥсез пусйиз, тросэз валало ини солэсь кулэлыксэ но эмъюртъёсы прививка пуктыны вазисько. Пиналъёслы вакцина дунтэк, мӧйыослы дун тыроно. Пичи Пурга ёросын «Семьялэн луло туспуктэмез» нимо проект улонэ пыӵа. Ужрад кык люкетлэсь. Нырысетӥ люкетаз туспуктӥсьёс пӧлын вожвылъяськон ортчиз. Семьяос пӧртэмесь, нош яратон одӥг кадь нимо туспуктэмъёсын адӟытонэ ог 300 ужъёс вуизы. Ваньмаз семьялэн улонысьтыз одӥг нуналэз возьматэмын. Вормисьёс быръемын вал вить номинациосъя: шудо адями, калык шулдыръяськон, коркалэн шунытэз, семьялэн шутэтскон дырыз но вашкала арбериез. Туспуктэмъёс вылын Пичи Пурга ёросысь пӧртэм калык выжыысь семьяос пуксемын: удмуртъёс, бигеръёс, поръёс, азербайджанъёс но армянъёс. Соин ик сям-йылолъёссы но, вашкала арбериоссы но пӧртэмесь луо. Нош яратон семья куспын ваньмаз одӥг кадь. Сое ик возьматыны тыршо та проектэнызы библиотекаысь ӧнерчиос. Туспуктӥсьёслэсь ужъёссэс адӟыны луоз на толэзь ӵоже ёрос библиотекаысь. Нош объективе сюрем семьяосын тодматскыны луоз шуркынмон толэзе. «Живая семейная фотография» ӵектослэн кыкетӥ люкетаз. Туспуктэмъёсысь семьяос ёрос культура юртын сцена вылын пумиськозы. Собере асьсэлэсь быгатонлыксэс уже возьматозы ини, маин соос тунсыкъясько, маин соос пӧртэмгес луо ведь, маин соос тунсыкоесь. Ваньзэ соос возьматозы. Семьяосмы, конечно, ваньмыз тунсыкоесь. Пичи Пурга ёросысь Пугачёво лесничестволэн юртэз сюлмо кузёоссэ шедьтӥз. Ёрос администрацилэн пуктэмезъя 10 ар ӵоже аналтыса сылэм коркаез Баграш-Биграослы сётӥзы. Татын одӥг липет улын ужалозы гурт библиотека, шаертодонъя музей, пукон корка. Юртэз ӝуто быдэс гуртэн. Баграш-Бигралэн бадӟым веме ортче. Татын учёт рабочего времени каждой адямилэн, наэд, мынӥське. Али со уже продолжить тэмын ни, наэд, кудӥз мон киын кыллен. Таиз ведомостьёс по сбору денег, наэд, мон отчитасько в октябре месяце, куке стройкамы быроз. Кӧня адями ужаз, кӧня коньдон бичамын, ваньмыз пыр-поч гожъямын ужез радъянлы сӥзем пул вылын. Арнялы быдэ со лыдпусъёс воштӥсько. Баграш-Бигралэн бадӟым веме ортче. Пугачёвоысь лесничестволэн юртэз дасо аръёс буш сылӥз, табере со Бигра ульчаез шулдыртоз. Ёрос администрацилэн пуктэмезъя, лесничестволэн коркаез туризмъя огъет лэсьтыны сётэмын. Гурт ӧтчамын кенешизы, юртэз ас кужыменызы ӝутозы. Бадӟым уж борды биграос басьтӥськизы южтолэзьысен. Та дырозь 555 человеко-день ужамын ни. Наэд, озьы ик колхоз милемлы юрттӥз, соослэн спонсорской юрттэмзы колхозмылэн луиз уже 178 сюрс манет тыр. Но озьы ик частникъёс тоже асьсэ трактореныз потса юртто, мар ало, и соослэсь гинэ верано ке, 286 сюрс но ӝыны, наэд, луиз ни юрттэмзы. Та коркан одӥг липет улын интыяськозы гурт библиотека, пукон корка, шаертодонъя музей. Кибашлы Николай Соколов шаерамы тодмо мастер. Со ас дораз усьтӥз ини музейзэ. Инты ичиен вань люкам лэсьтэм арбериосыз уг тэро. Гурт музей усьтӥськонэз кибашлы чидатэк возьма. Мон самой со понна сюлмаськисько. Музей люкай, табере гуртын улэ со лапасын да гаражын. Табере мар кариз, озьы верай, верай. И шедьтӥзы, веразы мыным, что сыӵе здание вань Пугачёво дорын, санаторий дорын. Мон со коркаез тодӥсько вал, малы меда буш сылэ та сыӵе чебер корка. Мыным веразы но, мон бурдъяськи, лыктӥ. И тӥни огазе карыса вераськи, ми ваим сое татчы. Николай Павлович ас мылкыдезъя куазь шоры учкытэк кык толэзь пала пыриське вемее. Со кадь адямиос биграос пӧлын ӧжыт ӧвӧл. Прямо мылкыды лушкем, шумпотэ, ыр луэ, потэмъя потэме потэ. Ведь та история. Мон шумпотӥсько соин, мон быгатӥсько кыӵе ке но аслэсьтым юрттэтме, кышномурт юрттэтме та борды сётыны, кызьы со история ведь кема аръёслы, о ведь, нылпиослы, нылпиослэн нылпиослы, гуртлы та данъяськон луоз. Коркаез липет улэ пыртыны чаклало коньывуон толэзе. Лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськизы ке, улонэ пыӵалоз эшшо одӥг малпанзы. Бигралан туризмъя бадӟым огъет усьтӥськоз. Гурт старосталэн верамезъя, со вӧзы матысь аръёсы пуктозы куала, кенос, лапас, вуколы но инты быръизы ни. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.